niam ntxawm Nplooj. Es yog li ntawd koj yeej txaus siab cia kwv Nplooj yuav niam ntxawm yau no lawm los? Hlob, kuv yeej tsis kam li os, tiam sis li cas los yeej hais tsis tau nkawd lawm ces kav liam os, nkawd sib yuav nkawd. Ua li mas, yog li ntawd ces kuv lwm qaib rau kwv Nplooj thiab niam ntxawm yau nkawd lawm na. Tab sis txawm li cas los tseem tshuav peb cov ua kwv ua tij, peb mam li nrog hais kom kwv Nplooj hlub neb ob leeg sib npaug zos. Niam laus, txhob quaj los. Koj niam, so kiag koj lub kua muag es kav tsij los nram no, hlob lwm peb sawv daws ua ke os. Kuv tsis lwm, kav tsij lwm neb xwb. Yog mas niam ntxawm, kav tsij los lwm nej peb leeg kiag os. Li cas los nej los nyob ua ke es los lwm nej peb leeg kiag thiaj li zoo os. Hlob, tau lawm, kuv twb yog tus qub lawm, tsis lwm kuv los tau, es koj kav tsij lwm Nplooj nkawd. Ua li mas, yog li ntawd ces koj txhob xav li cas, kuv lwm qaib rau nkawd lawm. Koj niam, lwm ua ke mas. Ua si os, hnub no zoo hnub, hmo no zoo nyoog ntag txawm si na, kuv lwm no, lwm niag vij sub, lwm niag vij sw, lwm vij dab, lwm vij npog ntag txawm si mus rau hnub koog hi kawg. Kuv lwm no lwm nkawd kwv thiab niam ntxawm nkawd no los nyob ua txij los nyob ua nkawm ntag txawm si na, los nyob ib txhiab kom kav ib txhis ntag txawm si, los nyob ruaj nreb kom xwv caj zeb ntag na, los zaum ruaj nrees kom xwv caj tsuag ntag txawm si. Lwm los tau tub tau kiv ntag los txawm si na, los nyob ib txhiab kom kav ib txhis ntag txawm si. Los tsev, kwv coj niam ntxawm los. Deb na, mus hauv tsev os. Koj niam, los hauv tsev no, txiv hluas, niam hluas neb los hauv tsev no thiab. Txhob quaj niam laus, yuav tsis yuav los txiv laus twb yuav lawm, yeej ua tsis tau li cas li lawm. Txhob tu siab niam laus. Txhob quaj, kav liam, yuav tsis yuav los txiv laus twb yuav lawm, yeej yuav txiv laus hlub neb ob leeg os. Txhob quaj niam laus. Niam Nplooj, kuv saib niam ntxawm hlob lam hais tias kav liam cia koj yuav koj xwb, tab sis mas zoo nkaus li nws yeej chim kawg nkaus li. Koj ua tib zoo hais thiab ntxias nws rau kom to taub na. Ua li os hlob. Niam ntxawm yau, luag twb txaus siab cia luag tus txiv rau koj lawm thiab, yog li ntawd koj yuav tau fwm thiab yuav tau hlub tus niam ntxawm hlob thiab, nej ua neej thiaj sib haum na. Ua li mas hlob. Txiv hlob, ua koj tsaug ntau na, mus koj ho tuaj. Ua li os. Dej Nag, koj kav tsij mus nyob zov hauv txaj hauv tos kuv, es kuv mus nrog koj tus niam laus tham nraum zoov nkaus tso kuv mam li los. Kav liam los mas, koj mus lawm kuv twb tsis paub nyob paub zov qhov twg ne. Ib pliag ces niam laus yeej zoo siab lawm, wb kav tsij mus nyob hauv txaj. Dej Nag, tsis ua li ntawd, wb sib yuav li no twb ua rau koj tus niam laus chim siab heev li lawm. Kuv yuav tsum mus nrog tham kom nws nkag siab es thiaj li yuav tsis muaj teeb meem os. Koj kav tsij mus nyob hauv txaj tos kuv na. Ntsib kiag los mas niam laus, koj pheej quaj li no ces haj yam ua rau Dej Nag zoo siab muab plhuav tias koj yog ib tug neeg qoj qeb tsis khov. Nws twb txeeb tau koj tus txiv lawm, txawm yuav mob siab chim siab npaum twg los kav tsij tswj tus kheej kom khov kho, tsis txhob pub nws txeeb tau txhua yam hauv koj lub neej mus. Txiv laus tuaj lawm. Txiv laus, hlob Neej Zoo twb mus tsev lawm los? Hlob mus tsev los txiv hluas? Niam hluas, kuv ua koj tsaug na, uas koj tseem pab cheem pab hais koj tus niam laus thiab. Kuv yeej paub hais tias kuv ua li no yeej tsis yog lawm, kuv yeej ua txhaum loj heev li rau koj tus niam laus. Nws yeej tsis muaj hnub yuav zam txim tau rau kuv li os. Tiam sis kuv yeej yuav hlub kom tsim nyog qhov uas nws siab loj rau kuv zaum no. Niam laus neb sib sib hlub, koj cia li ua li no yuav dej nag los lawm xwb. Niam laus yeej mob mob siab kawg li, tiam sis koj yog tus neeg niam laus hlub, niam laus ua tsis tau li cas niam laus thiaj li lam cia koj yuav dej nag lawm xwb. Koj yuav tsum hlub niam laus tshaj plaws kom tsim nyog qhov niam laus cia koj yuav dej nag na. Ua li os niam hluas, kuv yeej yuav hlub Nkauj Iab. Nkauj Iab yeej siab loj tshaj plaws rau kuv lawm, thiaj li cia tau kuv yuav dej nag los. Ua ntawd, txiv laus niam laus neb los muaj dab tsi ua zoo sib hais thiab os. Wb los pem teb los xwb, twb sib tham li no lawm ces wb mus tsev lawm. Ua li mas txiv hluas, tab kaum niam hluas neb os, yog li ces mus neb ho tuaj na. Mus soj zoo. Niam laus, wb mus tsev los muaj dab tsi los txiv laus neb ua zoo sib tham sib hais na. Ua li soj zoo, txiv hluas neb mam li mus. Koj niam, ntsia kiag koj tsis txhob quaj los. Kuv twb ua txhaum rau koj, ua txhaum rau wb txoj kev sib hlub loj tag npaum li no. Yog hais tias koj tseem quaj thiab ces haj yam ua rau kuv xav tsis tag li os. Koj txiv, tam sim no kuv zoo li ib tug neeg uas koj muab tua tuag lawm tiam sis tsis tu siab. Ib txwm koj yeej hlub kuv nyob nyob, koj cia mus yuav tau ib tug los pog los hlub rau koj lub xub ntiag, rau kuv ntsia kuv mob siab dhau lawm. Koj niam, kuv yeej paub hais tias koj chim siab, mob siab rau kuv tshaj plaws los mas, tiam sis kuv twb ua tsis tau li cas lawm ne. Koj ua siab loj na, txawm hais tias kuv yuav tau dej nag los nrog wb nyob lawm los kuv txoj kev hlub koj yeej tsis tsawg tshaj qub, yeej yuav hlub koj li no mus. Kuv yuav tsis cia kom koj me siab rau kuv ntxiv los. Koj txiv, tej lus koj ces koj lam hais kom kuv zoo siab, xav nrog koj nyob xwb os. Thaum koj yuav tau dab neeg, coj tau dab neeg los no ces koj yeej tsis hlub kuv lawm. Li cas los koj twb yuav tau dab neeg los ua koj tus poj niam lawm ces, cia dab neeg mam li nrog koj nyob, nrog koj ua neej mus. Kuv mam yog tus tawm lub neej no mus. Koj niam, kuv yeej tsis kam koj mus qhov twg li os. Kuv twb hais tias txawm dej nag los lawm los peb sawv daws nyob ua ke. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yeej yuav hlub koj, hlub sib npaug, es yuav tsis pub koj ntxhov siab nyuaj siab lawm. Nplooj twb hais tias Nplooj hlub thiab Nplooj nyiam kuv ib leeg xwb, cas Nplooj tseem mus ntxias Nkauj Iab lawm thiab. Yog nws yuav khiav ces nws kuj khiav nws los pob. Koj yeej yog tus neeg kuv hlub kuv nyiam tshaj plaws, es kuv thiaj li xaiv los nrog kuv ua lub neej thuam pib, es koj tseem yuav muab kuv tso cia tsis nrog kuv ua neej xaus los? Kuv yeej tsis kam kiag li os. Yog npaum koj ces kuv twb tsis kam koj yuav dab neeg, koj yeej yuav tsis tau dab neeg los li os. Tej zaum koj ntshai hais tias kuv muaj tsis tau me nyuam rau koj, es koj thiaj li yuav dab neeg los tsis ntshai kuv tu siab. Kuv yuav nrog koj nyob ua tsis tau lub neej nrog koj lawm. Koj niam, kuv yeej tsis kam koj mus li os. Koj niam, kuv yeej tsis kam koj mus na. Kuv yuav dej nag los los kuv yeej tsis xav tau kom koj khiav na. Kuv yeej tsis pub koj mus, kav tsij los hauv tsev. Koj yuav khiav ua dab tsi no? Txhob xav hais tias kuv yuav ua li cov lus kuv hais rau koj na. Kuv yuav tsum ua kom tau Nplooj hlub kuv, hlub kuv tus me nyuam xwb. Tso kuv na Nplooj, kuv yeej tsis xav yuav koj li lawm. Kuv hnov tau hais tias lub tsev no tsis xis nyob li lawm na. Txhob hais li koj mas koj niam. Phem zoo los peb tseem yuav nyob ua ke hauv lub tsev no ua lub neej mus ntev ntev. Koj yuav tsum ua siab loj mas. Koj twb kam hlob lwm qaib rau dej nag wb los hauv tsev no lawm, es koj tseem yuav khiav kuv thiab los? Kuv yeej tsis kam koj yuav dej nag, tiam sis li cas los koj twb cuab dej nag los lawm ne. Cuab kaum los koj yeej yuav kom tau dej nag xwb. Yog kuv tsis kam koj yuav ces kuv kuj yog tus txhaum xwb. Li cas los koj twb yuav tau dej nag los lawm, ces dej nag mam li nrog koj ua neej. Kuv yeej tsis nrog koj nyob li lawm na. Kuv yuav tsum ua siab ntev txhawb rau kuv tus me nyuam. Li cas los koj twb yuav tau dej nag los lawm ces dej nag mam li nrog koj nyob, nrog koj ua lub neej mus xwb los pob. Koj niam, kuv yeej tsis kam tsis tso koj mus li os. Txawm koj yuav hais li cas los peb yuav tsum nyob ua ke. Tsis ntev xwb peb sawv daws yeej swm nyob tau ua ke tsis nyuaj siab lawm na. Tuam, de li no xwb nab los twb tsis tau siav zoo thiab, tsam nws tseem mos mos ho tsis tau qaub. Tuam, ua cas zoo li kuv ua tsis kaj siab kiag li os? Ua li cas koj nyuaj siab no? Koj nyuaj siab txog teeb meem dab tsi os? Cas Nplooj thiab Nkauj Iab nkawd nws qhuav sib yuav xwb, zoo li nkawd txawm sim muaj teeb meem lawm, los yog hais tias Nplooj tham Dej Nag no? Dej Nag nyuam qhuav los nrog zej zam teeb nyob xwb, nyaj Nplooj tsis tham pom. Yog hais tias Nplooj tsis tham, ua cas Nplooj yuav nqa Dej Nag los mus maj tag npaum mas? Nplooj tus poj niam chim ua luaj los Nplooj twb tsis quav ntsej li ne. Nkauj Iab twb yog tus neeg uas Nplooj hlub tshaj plaws, kuv tsis ntseeg li os hais tias Nplooj tsis tham Dej Nag. Tej zaum Dej Nag yeej mob tiag tiag es Nplooj thiaj li nqa los mus li ntawd. Nkauj Iab twb yog tus neeg uas Nplooj hlub tshaj plaws li koj hais, Nplooj yeej tsis ua siab phem li os. Ua li cas koj tseem txhawj tau Nplooj lub neej thiab na, koj tseem khib Nplooj los? Tsis yog, ib tug neeg siab phem li Nplooj kuv tsis khib li os. Mus, wb mus. Yaj Ooj, ua tsaug koj tej lus koj hais txhawb dag txhawb zog rau kuv. Twb yog zoo muaj koj es kuv thiaj tseem xav ua neej nyob. Kuv xav kom koj paub hais tias hauv ntiaj teb no, poj niam tsis yog tag rau koj niam tij ib leeg, twb tseem muaj tus niam nyiam koj. Tej zaum koj txoj kev hlub yav tom ntej no tseem yuav zoo dua yav tag los los koj paub tsis tau thiab hos. Ua li os Yaj Ooj. Kuv mas yeej tsis zoo siab rau txiv laus Nplooj li. Koj thiaj chim dab tsi, twb tsis yog kuv ne. Nyob zoo, koj zoo thiab Tub Npis. Neb mus pem teb los los? Ntuj los los nag li no es nej cov nplej puas lov thiab na? Yog kawg os, wb mus pem teb los nplej kuj tsis lov thiab os. Yaj Ooj, tub ntxawg neb mus ua si los los? Tub ntxawg neb kuj sib phim kawg thiab mas. Wb mus ua si los kawg. Puas tiag os, koj hais tias tub ntxawg wb sib phim, tiam sis zoo li tub ntxawg twb tsis nyiam kuv li es. Nyiam kawg los mas, tub ntxawg ces niag lus tsawg tsawg li, nyiam leej twg yeej tsis qhia li os. Txog txij nws nrog koj mus ua si thiab pw pem nej tau ob peb hmo no ces nws yeej nyiam koj kawg li os. Koj hais puas yog no Suab Zoo? Kuv tsis paub thiab os, tiam sis Iab Oo, yog tub ntxawg neb sib nyiam sib tham los kuj zoo thiab mas. Kuv yeej nyiam tub ntxawg kawg, Npis thiab Suab Zoo, tiam sis cia ntus mus seb tub ntxawg puas nyiam kuv, nws puas kam qhib nws lub siab rau kuv tso. Ua tsaug uas neb tseem hais tias wb sib phim thiab nawb. Tij laug, kuv yuav tham leej twg thiab hlub leej twg los kuv mam li xaiv kuv, tsis tas koj qhia rau kuv. Kuv yeej paub tus neeg hlub kuv thiab dag kuv kawg. Tub ntxawg, kuv yog koj tij, kuv yeej paub ntau dua koj, koj tseem tsis tau paub ntau pom dav. Muaj tej tug yus xav hais tias zoo, thaum yus tham kiag los kuj tsis zoo thiab hov. Kuv pom tau hais tias Iab Oo zoo, kuv thiaj li hais ntawd rau koj xwb os. Ua li mas, Iab Oo, wb mus. Niam, niam laus neb twb mus tus nplej los lawm los? Los los mas, koj mus dab tsi na? Tub ntxawg, koj tuaj los? Aw, tuaj kawg niam no. Twb yog Iab Oo tuaj nram peb tsev lawm xwb os. Los, Iab Oo, ua li cas koj tsis txaj muag koj tseem mus nram tub ntxawg lawm thiab na? Niam, kuv tsuas yog mus saib tub ntxawg lawm xwb los mas, yeej tsis ua li cas li os. Kuv twb hais tias kom txhob mus ub mus no, nyob twj ywm hauv tsev ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, thiab yuav deb qhov zaub npua los Nkauj Liag wb mus tuav txhuv los thiaj li tau zaub npua coj hau xyaw xua no ne. Niam, kuv twb los lawm ces kuv mam li mus de os. Niam no, koj txhob cem Iab Oo thiab. Twb yog Iab Oo twb txhawj tsam tij laug wb rov qab sib ceg sib ntaus, Iab Oo thiaj tuaj saib kuv nram tsev lawm xwb. Tub ntxawg, Iab Oo ces niag ruam ruam tub nkeeg kawg li os, ua dab tsi los twb tsis paub li, tos kuv txib thiab tos kuv hais nkaus xwb. Es ntshe nws nyiam nyiam koj nws thiaj tuaj nej tsev, koj txhob xav li cas na. Tsis xav li cas li os niam no. Iab Oo tuaj los Iab Oo tuaj zoo zoo xwb. Kuv twb ntshai tsam Iab Oo los tsev koj cem Iab Oo, kuv thiaj li xa Iab Oo los. Ho yog muaj hauj lwm dab tsi no los koj hais kuv mam li nrog Iab Oo ua. Twb tsis muaj dab tsi ua los mas, hais kom Iab Oo de zaub npua xwb, tiam sis Nkauj Liag thiab Iab Oo nkawd mam li mus de os. Es koj rov qab mus tsev tsam koj niam ho muaj hauj lwm dab tsi txib koj thiab. Ua li mas niam no. Iab Oo, yog li ntawd ces kuv rov qab mus tsev lawm. Aw, ces koj mam mus na. Tub ntxawg, mus koj ho tuaj. Aw. Ces tub ntxawg, mus koj ho tuaj. Me ntxhais, ua li cas koj yuav tsis hnub hais kiag li na? Koj nyiam tub ntxawg tag npaum, tub ntxawg puas yog nyiam koj no? Yus yog ib tug me ntxhais xwb txhob mus mus nram hluas nraug tsev os. Niam, lwm zaus kuv mam li tsis mus los. Es niam laus ne? Yus nyiam luag npaum twg los yuav tsum cia luag tuaj ntsib yus pem yus tsev pob. Tub Tuam coj Nkauj Liag mus de txiv npaws yub los noj lawm os. Los. Npis, kuv xav tsawg zaj los hlub niam laus dhau lawm os. Niam laus Nkauj Iab twb tsis tau ntsiag wb cia li los lawm, xyov niam laus Nkauj Iab puas kam yuav txiv laus Nplooj lawm os. Cas koj es tsis hais txiv laus kom txiv laus tsis txhob yuav Dej Nag pob? Zam Teeb tshuav nuj nqis ntau ntau, Zam Teeb yeej ntshaw nyiaj. Yog txiv laus muab nyiaj kho Zam Teeb thiab Dej Nag nkawd ces Zam Teeb yeej kam yuav xwb los mas. Twb tsis hais muaj niam hlob niam yau li txiv laus Nplooj thiab niam laus Nkauj Iab lawm na, tuag kav tuag xwb twb tsis sib haum, sib ceg tas li xwb. Tseem muaj niam hlob niam yau li ntawd thiab yuav li cas los nyob ua ke mus txog hnub tuag na. Suav Zoo, Txiv laus thiab Zam Teeb peb yeej tham tag hluas nrho lawm, txiv laus tsis kam yuav, txiv laus yuav muab nyiaj kho los Zam Teeb nkawd yeej tsis kam kiag li. Dej Nag ces hais tias yog txiv laus tsis yuav ces Dej Nag xum tuag xwb. Ib ciab ob tuag txiv laus ua tsis tau li cas, txiv laus thiaj li xum yuav. Zam Teeb los hais tias txiv laus muab nyiaj kho ntau npaum li cas los Zam Teeb tsis kam yuav thiab. Txiv laus yog ib tug neeg muaj ntsej muaj muag, txiv laus tsis xav kom lwm leej lwm tus hais txiv laus hais tias txiv laus mus thab Dej Nag nram Zam Teeb tsev thiab no. Ua cas yuav muaj tau luaj li os, Dej Nag los cas yuav ntshaw txiv laus luaj li thiab. Nyob, Tub Npis, neb twb los los neb hais tias leej twg mus ua leej twg niam yau no? Niam, nyab wb los lawm os. Nyab wb twb los puag ta lawm tab sis muaj me ntsis teeb meem wb thiaj li los txog li zog xwb. Niam, twb yog wb hais tus Dej Nag los nrog Zam Teeb nyob ntawd na. Nws ua txuj mob plab pem kev yuav tuag los tsis tau, kom txiv laus Nplooj pab nqa nws los tsev. Txiv laus Nplooj thiaj li nqa nws los ua ntej nram tsev. Peb mus txog nkawd hle khaub ncaws liab qab yuav ua plees ua yig, niam laus Nkauj Iab txhom tau es nws cia li ua heev txhom txiv laus Nplooj yuav los. Ua, muaj li ntawd ntag. Nyab, kuv twb nyob hauv tsev xwb cas kuv ho tsis paub li os. Es Dej Nag twb zoo nkauj ua luaj li ne, ua cas tsis mam nyob mam xaiv, thiab Dej Nag nyuam qhuav los nrog Zam Teeb nyob xwb. Nws twb zoo nkauj twb muaj neeg nyiam nws ua luaj li ne, ua cas nws yuav tsis txim txiaj li ntawd. Nplooj twb muaj poj niam, Nplooj twb muaj lub neej khov kho lawm, cia li mus txhom Nplooj yuav li ntawd, Nplooj puas yuav hlub mas? Thiab nws mob plab li cas nws ho kom Nplooj nqa nws los no? Hais tias Dej Nag mus txog pem kev, Nplooj nkawd mus pom Dej Nag yeej muaj mob plab heev lawm. Nws tsis hais niam laus Nkauj Iab li, nws cia li hais Nplooj nqa nws los lawm xwb. Vim hais li niam laus Nkauj Iab hais ntawd ces yeej yog Dej Nag txhob txwm npaj lub tswv yim no yuav txhom txiv laus Nplooj ua txiv xwb hos. Vim npaj i niam laus Nkauj Iab thiab nkawd sib ntsib pem kev nkawd yeej sib ceg muaj ywj muaj swb hos. Yog ib tug neeg ncaj ncees tiag, yeej tsis xav txeeb luag tus txiv, yeej tsis coj zoo li Dej Nag li os. Ua cas thaum kuv mus txog ho pom nws tuav txiv laus Nplooj sab tes, hle txiv laus Nplooj tsho, qhau txiv laus Nplooj, yuav nrog txiv laus Nplooj ua plees ua yig no. Ib tug poj niam dab tsi ua cas tsis paub txaj muag li, yus yuav saib yus tus kheej tsis muaj nqis li no. Ntsia zoo li nws txhob txwm ua kom tau txiv laus Nplooj xwb. Zam Teeb los yeej tsis cem tsis hais ib los li cas li, zoo li nkawd ob leeg txhob txwm ua lub tswv yim no ib los ob los los thiaj li kom txiv laus Nplooj yuav xwb. Ua li cas yuav muaj tej tug poj niam siab phem tag npaum li no. Me tub, es Zam Teeb yeej pom zoo los? Zam Teeb yog tus pom zoo thiab yog tus hais kom Nplooj yuav los mas niam. Nplooj twb coj Dej Nag mus lwm qaib ua Nplooj poj niam los, es Nplooj poj niam ne? Txiv laus wb twb yog ob tug coj mus ntag, twb lwm qaib tag nyab mam li los. Niam laus ces quaj li quaj xwb, niam laus hais tias niam laus tsis kam yuav txiv laus li lawm no. Tab sis tsis paub hais tias wb los lawm es niam laus nkawd sib tham puas nkag siab li cas. Ua cas yuav ua dog dig luaj lauj? Nplooj twb yog ib tug neeg los puab tab, cas Nplooj tseem thab ib tug me nyuam yaus zoo li Dej Nag thiab lauj? Xyov li, tsis paub li thiab niam. Tub Tuam, ua tsaug uas koj tseem coj kuv mus de txiv qaub no thiab os. Koj twb xa kuv los txog tsev lawm ces koj rov qab nawb. Nkauj Liag, kuv nrog koj nyob ib pliag kuv mam mus tsev tsis tau los? Qhov koj nyob xwb yeej tau kawg tsis ua cas li. Tiam sis zoo li kuv sab sab xwb es kuv xav mus pw so ib pliag. Koj rov qab mus tsev ces tej thaum koj tuaj wb mam li nyob dua nawb. Koj ces kuv tuaj nrog koj nyob thaum twg koj yeej hais qhov sab thiab nkees tas li xwb os. Niam laus, neb twb los lawm los? Aw, wb twb los lawm. Kuv xav hais tias ntshe koj tsis tau los no. Koj twb mus nram tub ntxawg los los? Es koj mus dab tsi na? Kuv twb los lawm, twb yog kuv yuav mus txhawb khaub ncaws xwb. Ua tas koj tsis qhia rau kuv, es kuv qhia rau niam no lawm, koj los tsev niam no puas cem koj na? Ua tas tub ntxawg tuaj xa kuv los tsev, niam kuj tsis cem kuv li cas thiab os. Niam laus, koj npaj kuv mus ntxhua kuv ob co khaub ncaws no los, kuv los es wb mus de zaub npua. Aw, ua li os. Tub Tuam, yog li ces koj nyob ib pliag koj mam li mus. Tub Tuam, yog li ces koj mus tsev os. Aw, koj tsis muaj sij hawm nrog kuv nyob, kuv mam li mus. Koj txhob xav li cas, koj mus tsev, thaum twg koj rov qab tuaj wb mam li nyob dua na. Ua li ntawd. Yog li ces mus koj ho tuaj. Nkauj Liag. Niam, ua li cas koj noj qaub xwb yuav noj cov noj mov na? Ua cas no niam? Qab tshaj plaws li os, koj puas noj? Kuv thiab hniav ua luaj kuv cas noj tau koj cov qaub ntawm koj na. Kuv saib koj noj xwb ces twb ua rau kuv ib ce qaub tag li lawm. Niam, koj ntsia zoo li qaub qaub, tiam sis koj noj kiag kuj tsis qaub lawm thiab hos. Koj twb hais tias koj noj tsis tau mov koj nkees tas zog li no ne. Ua li cas koj ho noj qaub ntau tag npaum li koj? Noj ntau tag npaum li koj tsis ntshai tsam mob ncua plab los? Niam, tsis mob, zoo li kuv noj qaub rau kuj ib nyuag muaj zog me ntsis tuaj es kuv thiaj li noj. Koj twb zoo li koj los yuav tau ob hlis no na. Yog hais tias koj muaj hluas nraug ces kuv yeej xav hais tias koj tsis txim txiaj koj muaj me nyuam lawm no ho. Tiam sis zoo qhov koj tsis muaj hluas nraug xwb. Tej zaum yog koj mob mob es koj zoo es qhuav qhuav siab thiaj li xav noj qaub xwb os. Ub niam, cas koj yuav hais tau kuv poob siab tag li na. Twb tsis muaj hluas nraug es yuav muaj me nyuam tau li cas na? Yog hais tias tsis tau hluas txiv neej pw ces txawm hais tias nqhis qaub npaum li cas los yeej tsis muaj me nyuam li os.